j'espère que ça va. Presque on est dans la dernière partie, donc avant la partie quiz, la dernière niche. J'espère que tout est clair maintenant et si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. Alors, après qu'on a confirmé qu'on est face à une pathologie liée à l'insuffisance mitrale, maintenant on doit faire la démarche terminale, le traitement, on doit traiter. Donc, c'est quoi le traitement? Quelle est la démarche pour traiter la pathologie? Donc, le traitement, il est médical ou il est chirurgical. Donc, on choisit les cas que sont médical ou chirurgical, est-ce qu'on associe les deux, etc. Donc, le traitement médical, il y a un régime désodé. علاه un régime désodé parce que قلنا هذا المالاد راه عنده une stase تاع le sang ولا عنده le sang il est stagné par exemple les poumons donc les poumons راه فيهم بزاف تاع راه فيهم l'excès de l'eau donc ما نقدوش نعطوه un régime normal وتولي عندنا لا ريتونسيون هيدريك تاني ديجا راه عندنا لو بزاف تاني لو هذاك ما يكونش غير في لي بومون باغ اكزومبل الا هذاك لو سون اللي ستاغني في لي بومون قادر يكون ستاغني تاني في لي زارتير بولمونير وكاع دونك حتى لو كور دروا قلنا يولي فيه ان بروبليم دونك سي لو كور دروا يولي فيه ان بروبليم سي لانسوفيزونس droite et si تكون عندنا انسوفيزونس ventriculaire droite هنا سي ان بروبليم oui parce que تولي عندنا la stagnation de l'eau في كاع لي فيسير normalement يكون فيه normalement هما اللي يعني يكون فيه les veines هذوك يكون فيهم le sang ويعطوا le corps droit mais le corps droit il est عنده un problème عنده une insuffisance هو بروحه ما راهش يقد يتخلص من le sang اللي راه عنده donc هما تاني تولي عندهم une stagnation donc هنا راه عندنا بزاف تاع la rétention hydrique راه عندنا بزاف تاع الماء في le corps ما خصناش اكثر d'accord على بين نعطوه un régime désodé c'est la même chose ou c'est par le même mécanisme اللي ما غاديش نعطوه اللي غادي نعطوه دي diurétiques باش نتخلصوا من هذاك الماء اللي راه عندنا en surplus قال لك des vasodilatateurs si كانت عندنا une insuffisance cardiaque علاش كي يكون عندنا insuffisance cardiaque نعطوه des vasodilatateurs parce que كي تكون عندنا une insuffisance cardiaque كي المخ تاعنا يعرف باللي راهي عندنا une insuffisance cardiaque شي يدير كاين زوج برك تاع لي فيسير ولا زوج تاع لي زورغان اللي ما يقدوش يحسنوا العون تاع لو كور داكور بلي راه عاي ما راهش يقد يبومبي الدم داكور وهادو زوج تاع لي زورغان سي لو سيرفو و سي لو ران داكور دونك لو ران غادي رياجي ويعطينا اون vasoconstriction par هذاك ما غاديش نهضروا عليه اليوم ليسونسيال سي لو سيستيم هذاك غينين انجيوتنسينوجين etc والدوستيرون et pour le cerveau غادي يدير لنا une tachycardie ويأكتيفي لنا symptomatique d'accord donc على بها الا كانت عندنا une insuffisance cardiaque نعطو des vasodilatateurs parce que en cas d'insuffisance cardiaque il y a une vasoconstriction ونزيدوا la rétention hydrique قال لك نعطو des anticoagulants si arythmie auriculaire parce que arythmie auriculaire يعني les auricules ما يخدموا نيشان تولي عندنا une stase du sang dans les auricules وقاعده ديرنا thrombose وداك thrombose يدير لنا des emboles etc d'accord traitement de la cause c'est curable donc الا كانت هذيك l'étiologie اللي دارت لنا l'insuffisance تاعنا لي curable نديرو التريتمون تاعها par exemple ischémie ولا un problème myocardiaque ولا une insuffisance ou plutôt oui une insuffisance mitrale fonctionnelle d'accord et bon قال لك la chirurgie est formellement indiquée يعني وين تا من هذا التريتمون ميديكال on passe vers le traitement chirurgical وين تا كاين دو كار داكور قال لك dans les fuites mitrales importantes هضرنا على لي fuites mitrales وين تكونوا importantes symptomatiques يعني وين نقولوا كاينين لي سين même si les symptômes sont maîtrisés par un traitement médical يعني même عطينا هاد لي تريتمون سي بون راه يبان لنا بلي ما كاش دي symptômes و tout est bien mais non une fois عرفنا حنا قبل بلي كانت عندها une fuite importante ou elle est symptomatique c'est bon نديرو la chirurgie d'accord Le deuxième cas où on la chirurgie, c'est en cas de dysfonction ventriculaire gauche. يعني ça qui peut-être une insuffisance ventriculaire gauche ou la dilatation ventriculaire gauche, c'est bon. On passe vers la chirurgie. وين تنعرفوا بلي عندنا l'insuffisance, c'est bon هذا نديروها في le cours تاع l'insuffisance. وين تكون عندنا la fraction d'éjection ventriculaire gauche moins de 60% et le diamètre systolique ventriculaire gauche il est plus de 45 mm. Bon هادو ماشي trop important ما تعقلوش عليهم بزاف parce que بعدا غادي نشرحوهم غايا. L'essentiel on a deux cas où la chirurgie elle est formellement indiquée c'est quand on a les fuites mitrales elles sont importantes ou symptomatiques au deuxième cas quand on a une insuffisance ventriculaire gauche d'accord donc chez la chirurgie اللي غادي نديروها
كاين زوج قالك soit on répare la valve تاعنا وسموها la plastique يعني غير هي ونخيطوها d'accord ولا on la remplace وهذه يسموها la prothèse d'accord si on la répare نقولوا درنا une plastique si on la remplace نديرو هذا الجديد يسموها la prothèse عندنا plusieurs types قادر نديرو des prothèses mécaniques يعني يكونوا ميكانيك شويه جاي كيما الحديد ولا d'accord كاين des prothèses biologiques يعني ان تيشو مو قادر homogreffe وقادر اوتوغراف بولمونير داكور دونك اوتوغراف يعني غير من لا فالف بولمونير تاعو نقلعو ونبلاصو لها ديك الفالف داكور الوغ كو اوموغراف يعني ان انديفيدو واحد اخر بصح من لو ميم تيب ولا لو ميم اسبيس داكور باغ اكزومبل ولا حد يشبه لها نديرو اوموغراف يعني نعطوه الفالف تاعه ولا اون بارتي منها داكور دونك لو تريتمون الي ميديكال نديرو هادو ريجيم دي سودي ديوريتيك خاصنا نديروهم سي انسوفيزونس كاردياك نديرو دي فازوديلاتاتور سي اريثمي اوريكولار نعطوه دي زونتيكواغولون on traite l'étiologie si elle est curable on passe vers la chirurgie si عندنا هادو لي دو كا sinon chez la chirurgie نديروها soit on répare c'est la plastie soit on remplace c'est la prothèse bon هذا un schéma il résume le traitement قال لك سي عندنا une IM chronique organique sévère الا كانت symptomatique donc هنايا قلنا بلي c'est une fuite importante نروحو vers la chirurgie directement d'accord si elle est asymptomatique نشوفو est-ce que عندنا l'insuffisance cardiaque si عندنا donc on passe vers la chirurgie si ما عندناش la dysfonction ventriculaire gauche non on نديرو un traitement médical on نديرو la surveillance biannuelle d'accord donc شويه على les prothèses etc sur les avantages ou les inconvénients pour les prothèses mécaniques الحاجه المليحه فيهم c'est la durabilité longue يعني ما يضيعوش غير نبلاصوهم في هذاك لو مالاد وغادي يشدوا لنا mais le problème c'est que les prothèses nécessitent une anticoagulation خاصهم يدوا des anticoagulants à vie d'accord et pour les bioprothèses يعني قلنا هذوك les prothèses biologiques ولا les tissus mous ما يستحاجن لي حاسكم ما يستحقوش l'anticoagulation mais le problème تاعهم c'est que la durabilité تاعهم elle est courte عندهم une dégénérescence يقعدوا شويه ويبداو ترى لهم une dégénérescence d'accord c'est pour ça قال par exemple الا كان un sujet jeune هذا سي سور غادي يضيع له مع الوقت ولا لا بوزيسيون ميترال تاني سي كو هاد لا بروتيز ما عرفتش نديرها في الاورتي غنديرها في الميترال تاني هادي سا فافوريز باش دير لنا اون ديجينيريسونس تاني لي بروتيز هادو بيولوجيك قالك يعطونا اون انسوفيزونس غينال شنو لي زيليمون دو شوا يعني سولون كيل كريتير دونك لي شيروجيان غادي ديسيدي يدير لهم دي بروتيز ميكانيك ولا دي بيو بروتيز لاج دو باسيون قلنا الا كان ان سوجي جون غادي نعرفوا بلي البيو ما تخرجش عليه خاصه حاجه يتشد له دونك نديرو له ميكانيك الا كان ان سوجي اجي نديرو له بيو نورمال باسكو كاع ما غاديش هو بروحه الي اجي الكوموربيديتي كونديسيونون ليسبيرونس دو في باغ اكزومبل قلنا الا واحد عارفينه بلي ما غاديش يقعد بزاف ويموت دونك هذا نديرو له بيو ماذا بينا باش نيفيتو لونتي كواغولاسيون vis valvulaire à corriger, ça dépend de le chirurgien qui va décider. Contre-indication aux anticoagulants, il a qu'un واحد عندها une contre-indication واحدة من les maladies اللي ما تخليش يدي des anticoagulants à vie. Donc هذا ما نديرولاش mécanique parce que هذه elle nécessite les anticoagulants à vie. تاني les indications aux anticoagulants par exemple il y a واحد هو déjà عنده une fibrillation atriale عنده des arythmies auriculaires وهو بروحه خاصه يدي des anticoagulants هي حاجه مليحه anticoagulant نديرو له ميكانيك وصاي باش تشد له باسكو هو داي des anticoagulants دايهم لو شوا دو باسيون تاني سقسوه نشوفوه هو شابغي ولا ديسيزيون قالك تصرا او كا باغ كا يعني سي لو chirurgien qui décide ça dépend من un malade l'autre. Pour la surveillance, on l'encourt toujours نشوفوا l'anamnèse, les symptômes, la température, l'auscultation كل خطره نديرو له نشوفوا لي بروي كي راهم لي زيكلا اسكو كاينين اكسيتيرا باش نشوفوا اسكو هذوك لي بروتيز اكسيتيرا راهم يخدموا نيشان نديرو له لو سي جي ا شاك فوا لا راديو en cas de dysfonction صحة échographie Doppler les anticoagulants خاصنا toujours نسيبو الINR تاعنا بين 3,5 و 4,5 ونديرو لا prévention من les effets indésirables parce que عارفين ملي كاين des effets indésirables comme par exemple donc نشوفو شنو les effets indésirables les complications des prothèses قال كاين des complications thromboemboliques d'accord sur هذيك البروتيز يولي تصرا عندها une stagnation du sang
il sera un thrombus, on va dire le thrombus il se détache, il y a des emboles, des complications hémorragiques. À force les دي بزاف تاع les anticoagulants كون يديري شويه اكسي على اللي يستحقه غادي دير له des hémorragies, l'endocardite infectieuse. Bon, غادي من بعد نديرو l'endocardite infectieuse, c'est surtout تصرا في les prothèses etc. شغل تلقى باللي les prothèses c'est l'endroit اللي غادي يعاونها بزاف باش تزيد etc. La désinsertion, يعني وخر على بلاصته. La dégénérescence, les prothèses biologiques. Ou l'hémolyse, c'est surtout في الميكانيك. شغل الميكانيك يديروا الخدمة تاع ايماجيني ومقص. دونك كي يفوتوا لي globules rouges هو الميكانيك يبدا يقص فيهم. دونك تصرا l'hémolyse تاع لي globules rouges وتصرا لنا une anémie. D'accord. Voilà, donc كملنا مع le traitement. Merci beaucoup. كملنا كاع le cours. قلنا juste هذيك la phase تاع les QCM شوية باش نميتريزو le cours très très bien. Donc à bientôt et merci beaucoup. IMS, votre parcours vers la balance et la brillance.